as a Kashmiri Pandit. Now I go to another important community of minorities in Kashmir. And we have been talking that this exodus, this genocide is not only of Kashmiri Pandits, but our own Sikh community. I am now requesting Sardar Manjeet Singh Ji, past president of our Gurdwara, Pohorat, Bangkok, who represents the Sikh community of Thailand, to please come to the dais. Sardar Manjeet Singh Saab, Aye sir, please come to the dais. And I am really thankful to you that you decided to be here, and over to you, sir. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Sawasdee krap. I am as a representative of the Sikh community in Thailand. After hearing all of the speakers, I come to the very conclusion that our Guruji, the ninth Guru of the Sikh, had decided rightly to protect the Kashmiri Pandits, because our Guruji never ever asked us to betray the truth. If you follow the path of the truth, you need not to be scared of anyone. If, as you told, the Pakistanis are sponsoring all this terrorism, I have heard a number of times. My father has been telling me about the agony and distress during the partition. I just understand how dreadful, how treacherous it was that. I know pity with you people all. And as a Sikh community, I pledge to be with you always. Ladies and gentlemen, it has been my privilege to be here. In the year 1947, Kashmiri Pandit as well as Sikh become the victims of terrorism, vandalism, and ethnocides. Our people were brutally attacked, raped, and murdered. Again, in the year 1990, we have been done so repeatedly. May I ask you one question? Why should we always take a slap again and again? Do not we have courage enough? I have been taught during my days that a coward died many times before his death. So need not be a coward. I know that they are not fighting face to face, because had they been fighting face to face, they would have been defeated long time back. But remember one fact also, they have just got a booster. What booster? The Taliban. The victory of Afghanistan by Taliban is give a booster to Imran Khan. What you say, Taliban Khan? Be careful, he got a booster. And they are energetic now, and they will try the level best to put us to subdue us. And this was just a simple example that they are doing. Our principal has been killed, a Sikh principal. I do pity with them. I do pity with her very bereaved family. And as I have been told that she ran an orphan also. How can they be so inhuman? My Guruji asked me always to be human before you realize to being a Sikh. Before being a Sikh, be a human first. I stand by you, all the Kashmiri Pandit. I stand by all the Sikh family and all other minorities. And I am really, really very sorry for the bereaved family. Thank you very much. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Vande Mataram. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Khapun Maak na khap, Khun Manjeet na khap, khapun khap. Ladies and gentlemen,
this pain and agony shared by speakers already, whether Kashmiri Pandit or Sikh, the minorities of Kashmir, still living in exile in the country, as well as in the global world at various places, focusing on building the future generation. You could see Vanishka Bhatt. This youth will take this forward. We have short life now, another 20, 25 years, but we will, and we will go back to our hometown. That is what Utpal Kaulji always says. Hum aa rahe hain, we are coming back to Kashmir Valley. Ladies and gentlemen, with us, we have someone who is a very respected gentleman, a man of excellence. I have personally worked with him as Secretary General of India Thai Business Association, Khun Satish Sehgal, the President of India Thai Business Association. And when we worked together for near about 10 to 12 years, he has been driving it very strongly, and he has been a great Indian. And I would request Khun Satish Sehgal to please share his thoughts. And Mr. Satish Sehgal is going to be speaking in Thai. 60 years in Thailand, and he has been the advisor to almost 6 commerce and industry ministers of Kingdom of Thailand. Satish Sehgal ji, please take the podium, and over to you for next. You asked me, give me more time. I will give you at least 6 minutes time to speak in Pasa Thai. So DKG, before Satish ji comes on the stage, we have Dr. Kiran Bedi with us on the Zoom. So you might want to. She's on the Zoom. Oh, she's already here. Yes, she is. Yeah. Namaskar, Kiran Bedi ji. Namaste. Her Excellency Dr. Kiran Bedi, welcome to this evening. It is the first time physical and digital mode. We are celebrating, rather we are focusing on our hashtag Black Day, 22nd October 1947, when the genocide of Kashmiri Pandits and Sikh community started. So Khun Satish Sehgal, then can we have you, Khun Satish Sehgal, can we have Dr. Bedi first, and then we can have Khun Satish Sehgal? You will stay here? Okay. Okay, Dr. Bedi is, I need not introduce Dr. Bedi because she is well known around the world. Khun Satish Sehgal, please come on the dais, please. Khun Satish Sehgal not up. As I said, he is the only Indian in Thailand who has been the advisor to ministers of commerce and industries, 6 ministers of commerce and industry. He is the Indian who actually distributed 1 million pictures of our great king of Thailand around the country. Khun Satish Sehgal, as president of India Thai Business Association, has been taking up issues of India and Thailand together. And I had the honor of working with him as a Secretary General for near about 10 to 12 years time. Khun Satish Sehgal, over to you, and you are going to be speaking in Pasa Thai. And go ahead, sir. DK, I thought Shri Kiran Bedi was going, since she's online at the moment. I can wait. I'd love to hear Shri Kiran Bedi. She visited Thailand a few years ago, and I feel a privilege to hear her. I am a great admirer of Shri Kiran Bedi, so I'd very much like, may I suggest that we listen to Shri Kiran Bedi before I present my views? I'll be happy to hear him first. I think you go ahead, Satish Sehgal, you go ahead, and then we'll have Dr. Kiran Bedi, and that is better because that is the format. Okay. Go ahead, Satish Sehgal. Go ahead.
Ladies and gentlemen, before I try and sum up what has been deliberated this evening, I'd like to first of all thank my very dear friend DK Bakshi, who I must say is a great friend of Thailand. He lived in Thailand for many, many years. And while he was the secretary of the India-Thai Business Association, DK did a fantastic job developing the bilateral relations between the two countries. On that note, with the permission of all my friends overseas and those that are present here this evening, may I make my presentation in Thai. Before I start with my presentation, may I tell you a little bit about the Indians in Thailand. Whereas the Kashmiri Pandits went through a very difficult period, I must say that we Indians who migrated to Thailand from the year 1880, we were very fortunate that we as refugees were accepted by the magnanimous people of Thailand. We have lived in peace in this country for over 100 years. We are grateful to His Majesty the King, Rama the Ninth, Rama the 10th, and we owe to the people of this country. We enjoy all privileges. Our children born in Thailand speak the language. We have assimilated into the Thai society. We thank the Thai people, we thank the Thai government, and we are grateful indeed to the royalty of Thailand. ท่านผู้มีเกียรติที่รักและเคารพครับก็ผมมีความรู้สึกเศร้าที่ได้มีโอกาสมาแสดงความคิดเกี่ยวกับพ่อแม่พี่น้องชาวแคชเมียร์เขาใช้คำว่าบัณฑิตผมศึกษาประวัติศาสตร์มาได้รับการศึกษาในประเทศอินเดียที่มหาวิทยาลัยเดลีและช่วงที่เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยเดลีก็ได้มีโอกาสศึกษาประวัติศาสตร์ชาวแคชเมียร์ปัญหาของชาวแคชเมียร์เนี่ยไม่ได้เพิ่งเริ่มตั้งแต่สมัยที่มุกุลปกครองประเทศอินเดียมีกษัตริย์องค์หนึ่งชื่อออรังเซบตั้งแต่ออรังเซบเข้ามาปกครองประเทศอินเดียมีการทำลายเผ่าพันธุ์ทั่วประเทศแต่กลุ่มที่โดนทรมานมากที่สุดก็คือพ่อแม่พี่น้องชาวแคชเมียร์ที่นับถือศาสนาฮินดูแคชเมียร์เคยเป็นรัฐที่มีชาวฮินดูเป็นสัดส่วนใหญ่แต่ได้มีการบังคับให้
ให้เปลี่ยนศาสนาจนกระทั่งวันนี้มีแค่ประมาณ3% ของประชากรในรัฐแคชเมียร์กับยัมมูที่นับถือศาสนาฮินดูแต่สิ่งที่ผมอยากจะชี้แจงให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบก็คือสิ่งที่ท่านได้รับฟังจากท่านวิทยากร8 ท่านคือผมจะพยายามสรุปความรู้สึกของแต่ละท่านเริ่มตั้งแต่คุณบักชีได้เล่าประวัติของประเทศอินเดียที่ได้รับเอกราชหลังจากเป็นทาสของอังกฤษมา200 ปีในปี 1947 ก็น่าจะรับได้ว่าที่เขาใช้คำว่าอินเดียเลยผมไม่อยากจะใช้คำว่าอินเดียนะครับชื่อของเราก็คือภารตะอินเดียนี่เป็นชื่อที่อังกฤษเรียกพวกเราแต่ชื่อเดิมของเราก็คือภารตะในปี 1947 มีการแบ่งแยกประเทศที่เคยเรียกว่าอินเดียมาเป็นอินเดียและปากีสถานการแยกประเทศก็แยกโดยคำนึงถึงศาสนาปากีสถานก็กลับมาเป็นประเทศที่มีชาวมุสลิมเป็นส่วนใหญ่นะครับแต่ในมุมกลับกันภารตะไม่เคยประกาศว่าอินเดียเป็นบ้านของชาวฮินดูผมมีความจำเป็นต้องเล่าให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นในปี 1948 ก็มีปัญหาที่พวกท่านทั้งหลายได้ฟังจากท่านวิทยากรที่ได้กล่าวถึงสิ่งที่ท่านได้พบสิ่งที่ท่านได้เห็นและสิ่งที่เกิดขึ้นกับท่านในปี 1948 ประเทศปากีสถานได้นำทหารและกลุ่มจากส่วนหรือภาคต่างๆจากปากีสถานเข้ามาพยายามที่จะยึดรัฐแคชเมียร์ในปี 1948 สหประชาชาติเข้ามาไกล่เกลี่ยเริ่มจากให้มีการ ceasefire ให้หยุดนะครับก็ปรากฏว่ามี ceasefire เกิดขึ้นโดยที่ตั้งแต่ปี 1948 ปากีสถานไม่เคยยอมรับว่าจัมมูและแคชเมียร์เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอินเดียเป็นปัญหาที่มีมาตลอดจนกระทั่งทุกวันนี้นายกรัฐมนตรีแต่ละท่านของปากีสถานเนี่ยมองอินเดียเป็นศัตรูมาตลอดและทำทุกขนวิธีทางที่จะส่งผู้ก่อการร้ายในทุกรูปแบบเข้าไปทำทุกอย่างกับประชากรส่วนน้อยเราใช้คำว่า minority ก็คือ Kashmiri Pandits ท่านได้รับฟังจากท่านวิทยากรว่าได้มีการล้างเผ่าพันธุ์เป็นเรื่องจริงครับ
เป็นจำนวนหมื่นที่เสียชีวิตอพยพที่อพยพไม่เหมือนพวกเรานะครับที่อพยพจากภารตะมาอาศัยแผ่นดินไทยอยู่คนกลุ่มนี้ได้โดนขู่ได้ฆ่าสุภาพสตรีโดนทำนะครับวันนี้พ่อแม่พี่น้องโดยเฉพาะแคชมีรีบราหมินหรือที่เราใช้คำว่าแคชมีรีปันดิตอยากจะกลับบ้านอยากจะกลับถิ่นที่เขาเคยบรรพบุรุษเขาเคยอาศัยอยู่ผมเคยคุยกับหลายท่านรัฐบาลใต้การปกครองของนายกโมดีก็ได้มีการกระทำหลายอย่างที่จะคืนสิทธิพื้นฐานของพวกท่านทั้งหลายฉะไหนท่านยังไม่กลับคำตอบที่ผมได้รับท่านยังกลัวท่านไม่กล้าเพราะชาวมุสลิมซึ่งประกอบด้วย 97% ของรัฐนี้ยังมีอคติกับคนกลุ่มที่เคยอาศัยแผ่นดินนี้อยู่นะครับมีบางประเด็นที่วิทยากรบางท่านได้พูดถึงกระบบขออนุญาตที่จะขยายสักนิดหนึ่งนะครับท่านบอกว่ามีการฆ่าในปี 1990 จริงๆการฆ่าเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดขึ้นในปี 1990 นะครับมีมาตลอดตั้งแต่ปี 1948 แต่ช่วงปี 1990 เนี่ยเป็นช่วงที่เขาใช้คำว่า mass exodus โดนบังคับโดนขู่โดนฆ่าจนกระทั่งคนกลุ่มนี้ไม่มีทางเลือกทิ้งบ้านทิ้งเมืองภายใน 24 ชั่วโมงท่านไม่สามารถเอาอะไรทั้งสิ้นเนี่ยขึ้นรถที่ไหนได้ท่านก็ไปขึ้นรถไฟท่านก็ไปบางคนนี่เดินเป็นร้อยๆกิโลก็จะหาพาหนะที่อพยพนะครับเป็นเรื่องที่น่าเศร้านะครับท่านพูดถึงเผ่าต่างๆนะฮะก็มีพวก Brahmins เราใช้คำว่า minority ก็คือกลุ่มน้อยมี Brahmins มี Sikh มี Dogra กลุ่มที่เราใช้คำว่ามี Buddhist แถวละดาร์กนี่ Buddhist ทั้งนั้นเลยนะครับเคยอาศัยแผ่นดินนี้อยู่แต่โดนบีบโดนบังคับโดนขู่โดนเข็นจนกระทั่งไม่มีทางเลือกวันนี้คนกลุ่มนี้กระจายอยู่ทั่วโลกไม่ได้เต็มใจไปที่ไหนเลยนะครับไม่มีทางเลือกเป็นกลุ่มที่น่าสงสารก็ผมถามอยู่ตลอดและสหประชาชาติแชมเปี้ยนของ democracy freedom of the right to live ท่านหายไปไหนซีเรียมีปัญหาท่านร้องท่านพูดแต่สำหรับแคชมีรีปันดิตเนี่ยนอกจากท่านจัดเรื่องซีสไฟร์เนี่ยท่านไม่เห็นเคยทำอะไรนะครับผมอยากจะขอบคุณรัฐบาลท่านโมดีท่านนำปัญหานี้มาให้ประชาชนทั่วโลกได้รับทราบว่าคนกลุ่มหนึ่งที่เคยอยู่ในรัฐแคชเมียร์รัฐจัมมูแอนด์แคชเมียร์เนี่ย
วันนี้อยากจะกลับบ้านผมอยากจะเห็นคนคนนี้ได้มีโอกาสกลับไปที่บ้านท่านทิ้งทุกอย่างไว้ช่วงที่มีการแบ่งแยกระหว่างอินเดียกับปากีสถานครอบครัวของผมเนี่ยมาจากปากีสถานผมเกิดใน undivided India เหมือนกันครับพวกเราช่วงนั้นอพยพแต่ครอบครัวของผมอพยพจากอินเดียมาประเทศไทยนะครับแต่ญาติพี่น้องของผมจำนวนไม่น้อยอพยพจากอินเดียไปที่อพยพจากปากีสถานไปประเทศอินเดียแต่รัฐบาลอินเดียได้มี compensation package ท่านทิ้งบ้านอยู่ที่ปากีสถานพอท่านอพยพมาที่อินเดียรัฐบาลก็ชดเชยหาที่ให้ท่านอยู่ช่วงแรกก็มี refugee camp นะครับในแคชเมียร์ก็มีปัญหาแบบเดียวกันรัฐบาลพอเห็นว่ามีการทรมานมีการข่มขู่ก็มีพวก refugee camps เกิดขึ้นแต่ชีวิตใน refugee camp เนี่ยเป็นชีวิตที่น่าสงสารคนส่วนใหญ่ก็เลือกที่จะไม่อยู่ใน refugee camp เดินทางออกไปแต่ละจังหวัดในประเทศอินเดียนะครับ คุณสติชนะครับथोड़ा सा just another ประวั 1 ติศา minute สตร์ไม่เคยจารึกความเป็นจริงโดยเฉพาะสื่อตะวันตกท่านไม่เคยพูดถึงสภาพของ Kashmiri Brahmins นะครับพอถามถึงท่านก็บอกว่าท่านเป็นกลางแต่ท่านกลางท่านจะซ้ายมากกว่าหรือขวามากกว่าแต่ท่านไม่เป็นกลางพอทางคุณบักชีแจ้งให้ผมทราบว่าท่านกำลังจัดเสวนาแล้วถามผมว่าผมพร้อมไหมผมบอกท่านทันทีว่าผมเองเนี่ยเคยสมัยที่ผมเป็นนักศึกษาอยู่ที่ประเทศอินเดียได้เห็นความเจ็บปวดของ Kashmiri Brahmins ผมอยากจะมีส่วนในการกระจายความรู้ความจริงให้กับโลกนี้ได้ทราบว่าคนกลุ่มนี้ได้ทรมานมีความทุกข์แล้ววันนี้ Kashmiri Brahmins อยากจะกลับไปถิ่นที่อยู่ของเขาผมหวังว่าสักวันนี้ในช่วงไม่ช้าคนกลุ่มนี้ที่โดนทุกข์โดนทรมานเสียญาติพี่น้องเป็นจำนวนหลายหมื่นจะมีโอกาสที่กลับไปถิ่นที่อยู่ของเขาสวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับ